ac am y gwahoddiad i gyfrannu'r gyfres arbennig hon o seminarau. Mae'r gwaith ti am gyflwyno heddiw yn deillio o fy ymchwil ddoethuriaeth ac felly diolch am hefyd i Gyngor y Celfyddydau a Daniaethau am ariannu'r cyfnod ymchwil hwnnw. Wel, gwers fydd hon ar sut i fod yn fardd canoloesol, canllaw os hoffech. Gan fod bywyd y bardd ymhlith bywydau mwyaf cysurus Cymru'r Oesoedd Canol, gewch chi ddiolch i fi pan byddwch chi yn teithio nôl mewn amser. Ond mae yn y ganllaw yn barod, testunau sy'n amlinellu hanfodion yr iaith Gymraeg a hanfodion barddoniaeth Gymraeg. Testunau rydyn ni'n ei galw'n gramadegau'r penceirdiaid, sydd â sawl fersiwn yn dyddio o'r 10 ganrif ar 10 a fersiynau llawnach o'r 11 ganrif ar 15. A dyma un prif grŵp o ffynonellau y byddaf yn edrych arnynt heddiw, mwyn deall mwy am y broses o gyfansoddi a pherfformio barddoniaeth Gymraeg yng nghyfnod beirdd yr uchelwyr yn benodol, sef yw yr Oesoedd Canol diweddar, rhwng tua 1300 a 1600. Ond dim ond hanner y stori a gawn drwy edrych ar y gramadegau. Yr ail brif grŵp, felly, yw'r deunydd craidd ei hun, sef barddoniaeth beirdd yr uchelwyr. Yr hyn sydd ganddynt i ddweud am y grefft ac am ei gilydd. Yn hynny o beth, mae'r farddoniaeth yn medru bod yn reit fetal ynyddol, gyda sawl bardd yn dweud sawl peth am farddoniaeth ac am y bardd Cymreig. Heddiw felly byddaf yn talu sylw at un agwedd ar y fetal ynyddiaeth honno, sef yw beth mae'r beirdd a'r gramadegau yn ei ddweud am sut y dylid cyfansoddi a pherfformio barddoniaeth. Ac mae'r gair dylid yn bwysig yma, sylwadau ar y byd delfrydol sydd gennym yn bennaf, ac felly ni allwn fod 100% yn siŵr i ba raddau mae'r hyn rydyn ni'n ddarllen yn adlewyrchu gwirionedd y sefyllfa. Ond ar y cyfan yng ngoleuni'r diffyg dystiolaeth o fathau gwahanol, rhaid ni ddibynnu ar hyn sydd gennym. Dewch chi ni symud sleid. Dyma ni. Reit. Wel, mae'r ysbrydoliaeth tu ôl i'r dadansoddi sydd i ddod yn deillio'n rhannol o faes ymchwil eang sy'n dwyn y teitl astudiaethau sain, wrth edrych ar y gorffennol, astudiaethau sain hanesyddol. A hanfod y maes yw ystyried bod natur sain yn gyfnewidiol. Mae'n dibynnu ar gyfnod, lleoliad a diwylliant. Pe bai fy ffôn er enghraifft yn dechrau canu nawr, byddwn nhw'n troi'n goch gyda'r embaras, ond pe bai'r un ffôn yn canu gyda'r union yr un dôn wrth i mi chwilio amdano wedi ddod ar goll am ryw awr, byddwn ni wrth fy modd, byddai'n sain hyfryd. Mae'r pethau rydyn ni'n neis yn hwyro yn aros yr un peth, ond mae'r modd i ni neis yn hwyro yn gallu newid o le i le ac o gyfnod i gyfnod. Nid y mecanwaith corfforol a nid hyd yn oed y sain ei hun, ond y ddirnadaeth sy'n bwysig, y cynodiadau diwylliannol ac yn y blaen. Felly dyna yw'r cefndir i'r ymchwiliad heddiw wrth adansoddi barddoniaeth beirdd yr uchelwyr. Ac mae gwrando ar y farddoniaeth hon yn addas tu hwnt, oherwydd cyn y newidiadau ecolegol ac hyd yn oed athronyddol a ddaeth i'r byd yn dilyn yr oes argraffu a'r chwyldro diwydiannol, roedd gwrando llawn mor bwysig a gweld. A gyda chanu caeth, yn enwedig canu mewn cynghanedd, gwyddom fod sain geiriau yn hollol greiddiol. Ac os oedd y beirdd ei hun yn gwrando ar ei geiriau ac ar y byd o'i cwmpas, o dylwn ni'n wneud hefyd. Un agwedd bellach ar gyd-destun y dadansoddi heddiw cyn bwrw ymlaen at yr iaith a'r gerddoriaeth addas wrth gyfansoddi a pherfformio yw pwysigrwydd rheoli. Mae egweddau semantig a somatig sain yn perthyn i'w gilydd, ond maent hefyd ar wahân. Yn yr Oesoedd Canol, credyd nad oedd ystyr i sain ar ei phennau hun, dim ond cario ystyr a oedd yn meddwl y siaradwr a wna'r sain, nes i honno wedyn daro clust y gwrandawr, a fyddai yn ei dro yn ceisio deall yr ystyr oedd wedi ei gywasgu oddi mewn i'r sain. Felly, roedd yr agwedd semantig, yr ystyr o fewn sain, yn dipyn mwy pwysig na'r profiad corfforol ohoni. Yn wir ar ei phennau hun, pe byddai'r sain yn dod yn fwy pwysig na'r ystyr a gariau, gallai fod yn beryglus os nad yn bechadurus, fel e farn Austin o Hippo yma. Ac eto, gweitha'r perygl, roedd iaith yn anhepgor mwyn cyfathrebu gyda'n gilydd a chyda Duw, a gair Duw yn gnawd oedd Crist wedi'r cyfan, felly sut mae goresgyn y broblem? Roedd rhaid defnyddio iaith, ond roedd defnyddio iaith yn beryglus, felly beth yw'r ateb? Wel, gofal. Rhaid defnyddio iaith yn ofalus mwyn sicrhau na fyddai'n troi'n sŵn di-ystyr. Roedd rhaid wrth reolaeth
Dyma felly pam oedd angen siarad yn gywir, a dyma hefyd un o'r resymau pam yr oedd y beirdd, y siaradwyr mwyaf cywir, yn heiddi clod. Yn hyn o beth, mae'r beirdd Cymreig yn enghraifft berffaith o sut mae defnyddio iaith yn ofalus, gan fod y 4 mesur ar 20 i gyd yn ymwneud â rheoli sain, gyda seinedd fel prif nod y rheolau. A dyma reolau a ddaeth yn fwy cyflawn yn ystod y cyfnod dan sylw. Cyfnod a oedd yn gyfnod eithaf pryderus i'r beirdd, a pham felly? Wel, yn fras, yn ystod hanner cyntaf yr oesoedd canol yng Nghymru, perthyn y beirdd i urdd o grefftwyr, lle byddai'r aelodau mwyaf cymwys, y penceirddiaid, yn meddu ar dipyn o bŵer cymdeithasol, ail yn unig i'r tywysog mewn sawl achos. Ond wedi 1282, fel ni gyd yn gwybod, codwyd braw ar yr urdd gan gwymp y drefn frenhinol yng Nghymru, ond hefyd cwymp y drefn o noddi beirdd gan dywysogion. Daeth dosbarth newydd o uchelwyr Cymreig i sefyll yn y bwlch, ond ni ddiflannodd y pryder y gallai'r hen ffordd freintiedig o fyw ddod i ben i'r beirdd, a pharhaodd y teimlad hwnnw drwy gydol y canrifol olaf yr oesoedd canol. Ofnau'r beirdd y dechnoleg newydd, y bobl newydd, a'r seiniau newydd a ddaeth i Gymru gyda dyfodiad y trefn frenhinol Lloegr a datblygiadau trefoli a diwydiannu. Roedd cerdd dafod traddodiadol yn dechrau colli ei lle i feirdd nad oedd mor broffesiynol ac uchelwrol â nhw, i gerddoriaeth offerynnol ac i sawl agwedd arall ar diwylliant tramor, a oedd yn tanseilio, halogi ac hyd yn oed bygwth safonau uchel barddoniaeth Gymraeg. A dyma ni felly yn troi at beth oedd hanfodion perfformiad da o farddoniaeth Gymreig, perfformiad da o farddoniaeth dda. Dechreuaf gyda cwestiwn anisgwyl efallai. Pa iaith dylech ddefnyddio wrth gyfansoddi barddoniaeth Gymraeg? Wel, Cymraeg yw'r ateb amlwg, mae'n siŵr. Ond mae'n werth cofio roedd pawb yng Nghymru yn ddwy os nad yn amlieithog i ryw raddau, ond roedd y beirdd ei hun hefyd yn sôn am sawl iaith. Roedd ambell un hyd yn oed yn defnyddio sawl iaith. Ieithoedd tu hwnt i'r Gymraeg. Lladin yn bennaf, ond hefyd Saesneg. Mae Gwyddeleg yn derbyn ychydig o sylw gan ambell i fardd nad yw'n cael ei ddefnyddio. Ac yn anffodus, dydy'r Gwyddeleg ddim yn ei chael hi'n hawdd gan y beirdd Cymreig ar y cyfan. Mewn un cerdd gan Iolo Goch, bardd o'r 4edd ganrif ar 10, o'r enw dychan i'r Gwyddeleg, mae'n mynd ati i sarhau un o'i gyd feirdd mewn ymryson, mewn dadl farddol. Ac nad Gwyddelyn o'r iawn rhyw sydd yma, nad unigolyn o Iwerddon i ni'n delio gydag yma, mae'n ddiddorol iawn, mae'r llysenw am fardd yr hoffech ei ymosod arno yw y Gwyddelyn. Yn y cyd-destun hwn, mae Iolo Goch yn honni fod y bardd ar ochr arall y bwrdd, fel petai, wedi cyfansoddi barddoniaeth sydd yn amrhiodol yn anaddas, barddoniaeth sydd ddim yn cyrraedd y safonau uchel. A mae'n targedu ei iaith. Mae'n targedu y berw afradlaw, aswy fyd y iaith, meddai. Mae'n defnyddio ychydig o onomatopea yma. Hynny yw, dim hyd yn oed iaith o gwbl, jyst rhyw sŵn. Does dim synwyr iddo, nid synwyr ffôl o'r ffoledd. Ac mae'n cyfeirio at y cler, cyffeithdi cler lle o'r trysau, beirdd y blawd, a rhain oedd y beirdd nad oedd yn feirdd proffesiynol uchelwrol, fel Iolo Goch a'i debyg. Iolo Goch wrth gwrs wedi cael barddoniaeth, wedi cael addysg eglwysig. Ac felly mae rhain i gyd yn cael eu cymysgu i fewn gyda dirnadaeth y beirdd o'r Wyddeleg. A'r un peth eto wedyn mewn gerdd arall gan Iolo Goch, sydd yn crybwyll y sonfawr Wyddeles yn fyd. Mae'r Saesneg yn achos wahanol. Yn y cyfnod hwn, yn yr oesoedd canol diweddar, mi roedd Saesneg yn tyfu mewn awdurdod ym mhob agwedd ar fywyd, yn y byd masnachol, byd brenhinol, byd y gyfraith ac yn y blaen. Ond y ddiddorol iawn, nid oedd y Saesneg eto wedi cyrraedd byd llenyddol Cymru, ond yn sicr nid y byd barddonol. Y Gymraeg oedd prif iaith y cylch hwnnw. Ac felly, os hoffech ddefnyddio Saesneg yn eich barddoniaeth ganoloesol Gymreig, wel, mae'n debyg mae cerdd ddigri
fydd honno. Fe welwn yn y man ambell i enghraifft o ddwyieithrwydd Cymraeg a Saesneg mewn barddoniaeth Gymraeg, a cerddi digri yw'r rhain, y mwyafrif o'r rhyw 10 dwi wedi dod ar ei traws. Mae nhw'n gerddi hiwmor. Mae hyn yn ymwneud gyda'r diffyg, y diffyg cydbwysedd yma rhwng y berthynas rhwng y Gymraeg a'r Saesneg. Mae'r Saesneg yn derbyn ychydig o glod, os falle cydnabyddiaeth yna i'r gwell. Mae'r rhisiad a bwclau hen yn fan hyn yn cael ei glodfori am feddu ar Saesneg da. Nid y ddau iaith oeth o'i fi'n well gar bron Lloegr a'i brenin. Mae Saesneg rhisiad bwclau cystal â Saesneg y brenin. Ond fel arfer, rhyw gydnabyddiaeth sydd yma, rhyw gydnabod bod Saesneg yn iaith bwysig a'i bod hi'n iaith sy'n ddisgwyliedig o unrhyw uchelwr. Dyna sydd y tu ôl i'r hyn sy'n anarferol am Dafydd Llwyd ap Gruffydd fan hyn yng nghywydd y Guto'r Glyn, arglwyddi Lloegr o gleddiaeth a'i peirch na wipo iaith. Nid yw Dafydd yn medru'r Saesneg, ni wy'r iaith, ond iaith ei dad, sef y Gymraeg. Ond yn gweithaf hynny, mae'n enyn parch o siaradwyr Saesneg. Felly mae'n gydnabod bod Saesneg yn iaith bwysig. Ond wrth fynd ati i ddisgrifio Saesneg yn anffodus, mae'r beirdd Cymreig ar y cyfan yn ei chlywed hi yn iaith anodd iawn i'w ddelio â hi, dywedwn ni te. Yn iaith greg, yn iaith arw, yn iaith ychaddu. Meddai Hywel Swrdwel fan hyn ar y chwith, gwell arglwydd Cymro i'n bro am bryd, no Sais yn cyfarth Saesneg hefyd. Mae'n werth cofio fan hyn y gwahaniaeth elfennol oedd rhwng dyn ac anifail, dyn a bwystfil yn y cyfnod yr Oesoedd Canol, ac mae hwnnw'n mynd at sain hefyd. Mae'n dod yna hierarchaeth, rhyw spectrwm yn mynd o iaith oedd yn ddealladwy, iaith y gellid ei hysgrifennu, yr holl ffordd lawr i iaith oedd heb ystyr, heb unrhyw ystyr, nad oedd yn ddealladwy, a nad oedd modd i'w chofnodi yn ysgrifenedig chwaith. Iaith dynol oedd ar y top, gyna i lawr yn y gwaelod, roedd gennych chi synnau fel cyfarth ci. Felly, rydyn ni wrth gyfeirio at sain dynol, at iaith fel sŵn anifail, wel, mae gyda ni broblem yn does. Saesneg wan greg, yw un o ddisgrifiadau Lewis Glyncothi. Garw eto, meddai Dafydd Llwyd, ac mae nhw'n wehilion y rhai sy'n siarad Saesneg, gyda sain tabwrdd, nid sain cerdd linynol neu fegyn, a down ni at bwysigrwydd hwnnw yn hwyrach yn y sgwrs. Felly fel soniais, os hoffech ddefnyddio Saesneg yn eich barddoniaeth Gymraeg, wel ie, mi fydd honno yn gerdd ddigri, mae'n siŵr. Yn yr enghraifft hon, ar y chwith, mae Tudur Penllyn yn mynd ati i ddychanu tre'r Fflint a'i siaradwyr Saesneg i gyd. Does neb yn y sefyllfa hon mewn tafarn yn y Fflint eisiau clywed barddoniaeth Gymraeg Tudur. Mae'n well ganddyn nhw glywed cerddoriaeth offerynnol pibydd o Sais. Ond y bownsер sydd yn siarad Saesneg yn y gerdd, out eber Sais drais drysor, unel o minstrel no môr, meddai. A draw fan hyn, mewn Caerdydd, gan Thomas a Bieran a Prys, yr hiwmor yn y fan hyn, yw'r ffaith nad yw cymeriad Thomas, y cymeriad Cymreig hwn, yn medru ar y Saesneg, ond mae ei wraig rywiog ifanc yntau yn medru ar Saesneg, felly yn rhoi rhyw sgript iddo mwyn iddo allu fynd allan i fygera mewn sefyllfa eithaf tlawd fan hyn. Ni a ddysged i ffôl i erchu, ond cadwyth go fel ei ddysgo. I preio, sir, for love, meister, God will give me and our lady. Pan dweto come home, sirrah. He'll come to you, God reward you. Nawr, mae'r Saesneg wedi cafflo ychydig, fel nhw'n gweud, yng Ngogledd Sir Benfro hynny, mae'r Saesneg ar chwal rhywfaint, ac efallai mae hynny'n rhan o'r hiwmor. Ond unwaith eto, sefyllfa ddoniol gyda'r ddwy iaith yn mynd ati i blethu. Nid felly yr achos gyda'r Lladin, iaith rhyngwladol, iaith awdurdodol a iaith pwerus, a iaith bir, iaith yr eglwys wrth gwrs. Ac felly does dim syndod, mae hon yw'r iaith sydd yn cael ei chynrychioli orau yn y farddoniaeth o ran
nifer. Dwi wedi dod o draws rhyw 19 cerdd sydd yn defnyddio'r Gymraeg a'r Lladin, ond hefyd o ran portread yr iaith. Mae medru ar Lladin yn destun clod, fel welwn ni yma gyda ffwg Salisbury, gŵr lle'n llwyd, gorllanw Lladin. Rhyw eiriadur, rhyw wyddoniadur o'r iaith grefyddol hon. Yr ia'r llydyr a wy'r Lladin. Hynny yw, rhyw ddatganiad eithaf plaen yr olwg, ond mae'n datganiad werth ei wneud mwyn pwysleisio bod William Herbert yn medru ar Lladin. Ac mae'r un yn wir am y Groeg a Hebraeg hefyd. Ond mae'r iaith ei hun yn cael ei chlodfori yn y Gymraeg. Y Ladin ddilediaeth, mae hwnnw yn gyfansoddiad cynganeddol eithaf cyffredin. Fo ddawr Ladin ddilediaeth, fel y bu erioed ben yr iaith, meddai Catrin ferch Griffith am Iesu Grist ei hun, yn defnyddio'r iaith gyflawn y bur hon. Ac felly, ni'n gweld y iaith yn cael ei ddefnyddio rhyw dipyn wrth gyfansoddi barddoniaeth Gymraeg. Yn aml iawn, y dweud y gwir, Lladin o'r ffurf wasanaeth sydd yma, y Lladin o'r eglwys, y brawddegau gosod hynny byddwch chi'n ei clywed wrth fynd i foli. Erglyw fi fy ner uwch ser y sydd, eirglo inseilo, medd seilm Dafydd. Eirglo yn y nef, medd salmau Dafydd. Y patrwm mwyaf cyffredin yw dilyn yr Ave Maria, yr henffych ffair, y weddi boblogaidd honno. Mae gyda ni enghraifft o ryw gerdd acrostig bron. Afi, deddf a fedyddiwyd, Maria yn wir, morwyn oed, a mae'r llinell nesaf yn dweud gratia, a'r bedwaredd yn dweud plena ac yn y blaen. Ac mae enghraifft yn y pryderch, ychydig yn unigryw, yn y synwyr bod adran fawr ohono, helaeth ohono, yn llwyr ddwyieithog. Yn defnyddio elfennau o'r ffurf wasanaeth ac o emynau poblogaidd yn Lladin, ond mae ychydig yn fwy hyblyg, ychydig yn fwy naturiol yn y ffordd mae e'n plethu y Lladin a'r Gymraeg. A'r cwbl mewn cynghanedd dylswn ni ategu, tipyn o gamp. Ond Cymraeg fydd iaith y daith, mae'n debyg wrth i chi gyfansoddi eich cerdd ganoloesol. Ond pa Gymraeg yw'r cwestiwn oherwydd mae Cymraeg, a mae Cymraeg yn does. Mae yna iaith addas ac mae iaith anaddas. Wel, cychwynnwn ni gyda'r iaith anaddas. Beth yw'r Cymraeg gwael y dylech ei hosgoi? Mae'r gramadegau yn ddefnyddiol fan hyn yn amlinellu pa fath o iaith sydd yn anerbyniol. Iaith sydd yn bŵl, iaith sydd â pŵl ddatganiad, iaith sydd yn anghywrain. Iaith sydd yn anastyriol, neu yn dod o anastyriol ddeall y parablwr. Hynny yw lle mae'r siaradwr ddim yn deall yr hyn mae'n ei ddweud. Iaith sydd yn llesg, yn anamser ac yn anwadal. Geiriau sydd i gyd yn awgrymu nad yw'r iaith o dan reolaeth. Nad yw'r peth yn cael ei ddatgan mewn ffordd sydd yn dangos bod y siaradwr a'r cyfansoddwr yn deall beth maen nhw'n ei wneud. Mae'r farddoniaeth ei hun yn atgyfnerthu y darlleniad hwn. Gwelwn y gair crig yna yn dod yn ôl. Gwa ef, crogledd, crig lafar, meddai un bardienw am fardd arall o'r enw Ieuan. Y cranc crynryw, yr anifail yma yn dychwelyd, ac yna'r onomatopea yn dychwelyd eto. Dwp, dap, a'i glap, a'i naper. Mae Llewelyn ap y Moel yn dwrdio i dafod ei hun fel petai yn rhyw organ ar wahân i'w feddwl, ar wahân i'w gorff ei hun. Ac felly rhywbeth sydd ddim o dan ei reolaeth. Dyma'r fath o iaith y dylech ei osgoi. Mwy o'r rhegen mewn rhagnyth am nithfair, ni thewi fyth. Does dim unrhyw reolaeth ar y Gymraeg hon. Hynny yw, rhyw Gymraeg sydd yn rhuthro allan o'r ceg heb unrhyw synwyr o bryd i stopio ac o beth mae'n ei ddweud. Ond ar ochr arall y spectrwm o siarad yn llawer i gyflym, siarad gormod, ni'n mynd draw fan hyn wedyn i ddim siarad digon a dweud y gwir, dweud dim byd. Problem midandod. Dyma yw'r hwyl yng nghywydd Rhys ap Dafydd Llwyd, wrth gofio
achos pan oedd yn ceisio cyfarch ryw ferch. Dyma fe'n dweud dan fan hyn. A phan ddeithym y bîm bŵl, fegis dyn hirt ryfygol. Ni ddoi o'n pen air gennyf, ni chawn lun iawn gan liw nif. Ffraith yn ei habsen, wen ferch fyddwn pan soniwn am serch, ac yn ei gwydd ni lwyddau barabali ma'n berw bylai. Hynny yw, roedd yn medru siarad yn ffraith ac yn rhugl pan oedd ar ben ei hun, ond wrth iddo ddod i gwrdd ar ferch yma, ac yn troi yn llawn embaras ac yn mynd yn nerfus tu hwnt, roedd yn medru dweud dim byd, a roedd hynny'n werth yn dda i ddim. Yn wir, mae medandod yn broblem, mae hwnnw i'w ganfod yn yr idiom hon sydd yn codi pen bob arag yn y man yn y barddoniaeth. Ni roddir gwlad i fyd, hynny yw, ni all rhywun myd arwain ddim byd, ni all fod yn bennaeth ar unrhyw beth. Ac mae'r broblem honno i'w ganfod yn y gyfraith, yn y cyfraith Hywel hefyd, ymysg y pobl sydd ddim yn deilwng o'r gyfraith, hynny yw, sydd ddim â hawliau cyfreithiol, yw y dyn ni allo dywedyd yn iawn. Megis crig anianal. Hynny yw person sy'n methu siarad yn iawn, fel crig anianal, rhywun sydd â nam dweud, rhywun sydd ag atal dweud. Felly mae rhain i gyd yn rhan o'r pethau oedd y pen ceirdiaid, hynny yw y beirdd proffesiynol yn ceisio ei hysgoi. Y broblem, os na fydden nhw'n gwneud hynny, fyddai troi yn agos iawn at grefft y clerwr, neu diffyg crefft y clerwr. Medda'r gramadegau, ni ellir dosbarth ar glerwr iaith, canes cerdd anosbarthus yw. Mi roedd yna rhyw syniad o tir archaeth drifflig ymysg y beirdd. Dyn ni ddim cweit yn siŵr i ba raddau oedd hynny yn wirionedd, ond yn sicr mae'r barddoniaeth sydd gyda ni yn dangos bod sawl bardd yn gyndyn iawn yn eisiau dangos i'r byd eu bod nhw o ryw fath gwahanol i feirdd y glir, neu o leia i ryw feirdd amatur oedden nhw yn feirdd proffesiynol ac yn feirdd uchelwrol. Rhaid iddyn nhw wedyn sicrhau fod yna ddosbarth ar eu iaith. Dyna wedyn sy'n sicrhau iaith addas. Dyma sy'n cydbreinio iaith ac yn teilyngu iaith. Mae'r iaith hon yn aniannol, mae'n eglur, mae'n ehidrwydd iddo, mae'n hiawdl. Amlder, dyna chi air anisgwyl efallai, nid frequency sydd yma, ond os edrychwch yma ar yr enghraifft ar y chwith, geiriau aml fwriau ymleferydd. Wel, yr ystyr hwn ydy aml yn y synwyr o'r Lladin amplus, ample yn Saesneg. Hynny yw digonedd, yn golygu bod gan y cyfansoddi'r hwn eiriadur, gwyddoniadur llawn o wybodaeth yn ei ben, ac felly'n gallu gwybod yn union pa air i'w ddewis. Dyma sydd y tu ôl i ganmoliaeth gwilym ddu o Draheuan Brydydd Mawr. Ffraith dafawd, detholwawd doeth, parod y dafod a dawn, pur, ffraithlo yw per a ffraithlawn. A pur a per yn ddigon ddealladwy. A'r detholwawd yma, y syniad yma eto bod popeth o dan rheolaeth, bod Draheuan yn medru dewis yr union air sydd ei angen. Mae'r geiriau araf a isel eto yn anisgwyl efallai, ond eto ni'n dod ar draws y syniad yma, medru rheoli'r tempo a rheoli'r gosledd. Dwi'n hoff iawn o'r bennill hon, mae rhaid dweud, blasus fydd parabl isel a da a doeth wedi del, isel a doeth am Elis ydy'r hwn a ddweto rhys yfryd. Ac un ystyriaeth arall te, cyn troi at yr offerynnau wrth berthonio. Peth arall i'w ystyried gyda iaith addas a beth i'w wneud nesaf, wel daw chydig o wybodaeth i ni drwy ramadeg gwasanaeth, sef rhan o ramadegau'r penceirdiaid a ddarganfyddwyd yn blynyddoedd diwethaf yma, dweud y gwir, sydd yn cynnwys delwedd, dwi'n hoff iawn ohono, mae'n dychmygu cyfansoddi cerdd fel adeiladu tŷ, adeiladu adeilad o rhyw fath. A mae hynny'n drosod eitha fawdd i'w ddychmygu, bod gyda chi'r geiriau ac yn y blaen. Ond dwi'n hoff hefyd o'r ail drosad sydd ganddo.
dyma ni, ac onest datgenir yn dda ysbys, tebyg yw hynny i roddi cleddau yn llaw dyn a'r parlus arnaw. Y cleddau yn dda ac yn llym, yntau heb allel dim ac efo. Mae'r Saesneg ar y fe i'n helpu ni. Ond dyma sydd gyda ni yw, rydych chi nawr wedi creu gerdd arbennig hon sydd yn finiog fel cleddyf da. Ond rhaid i'r gerdd fynd rhywle arall yn nawr. Mae'r cyfansoddi a'r pherfformio yn ddau beth ar wahân, a weithiau rhywun arall sydd yn gwneud y gwaith pherfformio. Ac felly rhaid rhoi'r gleddyf yn y dwylo cywir a sicrhau bod e'n cael ei ddefnyddio mewn ffordd cywir. Felly ymlaen yn ni te i ofyn pa offeryn. Beth yw'r cefndir offerynnol i hanes perfformio barddoniaeth Gymraeg ganoloesol? Wel, ar ddiwedd sawl fersiwn o'r ramadegau'r penceiddiaid, ni'n dod ar draws y testun hwn, y trioedd cerdd i ni'n ei galw. A mae'n dangos i ni mor agos oedd y berthynas rhwng cerddoriaeth a barddoniaeth yn ychymyg trigolion Cymru'r oesoedd canol. Mae cerdd heddiw yn golygu cerddoriaeth, ond mewn Cymraeg canol golygai unrhyw fath o grefft, ddisgyl neu gelfyddyd i bob pwrpas. Roedd cerddoriaeth mewn sefyllfa debyg i iaith farddonol erbyn y cyfnod ansylw. Hynny yw, yn y dwylo cywir oedd yn gwybod sut i gadw, cerddoriaeth dan reolaeth, nid y gerddoriaeth ei hun, doedd dim byd arbennig tu hwnt am hwnnw ar ei ben ei hun. Rhaid oedd rheoli cerddoriaeth fel oedd yn wir am farddoniaeth. A dweud y gwir, mae'n debyg yr oedd hierarchaeth cerdd dant, bron union yr un fath a hierarchaeth cerdd dafod, gyda yr un gofynion a'r brentisiaid a hyfforddi ac yn y blaen. Yn anffodus i ni, yn wahanol i farddoniaeth neu'r gyfraith hyd yn oed, mae'n debyg yr oedd y grefft gerddorol yn dibynnu dipyn mwy ar addysg lafar nac ysgrifenedig, ac felly mae'r ffynonellau yn bryn. Cychwynnodd nodiad cerddorol yn Ewrop yn y 20th ganrif ar 10, ond credyd mai dim ond yn y 1480au y cychwynnwyd nodi cerdd dant mewn modd cymharol. Ond hyd yn oed wedyn, pryn byddai hwnnw wedi bod, a rhaid aros nes cofnodion ail Eisteddfod Caerwys yn 1567 i weld hyd yn oed cyfeiriad at y fath efnydd sydd sôn am lyfr dosbarth. Ond o ran deunydd cyflawn, nid oes dim wedi goroesi cyn llawysgrif enwog Robert ap Hugh sydd ar y chwith yma yn dyddio o ddegawdau cyntaf yr ail ganrif ar 15. Ond wrth gwrs, nid yw diffyg tystiolaeth ysgrifenedig yn amharu ar ffurfioldeb y grefft. Roedd gan gerddant enw da fel disgyblaeth bwysig a difrifol, a disgyblaeth oedd yn gofyn i'w chrefftwyr allu rheoli nodau ac offerynnau, union yn yr un ffordd ac oedd rhaid i beirdd rheoli geiriau. Oherwydd rhesymau amser, ni fydd cyfle heddiw i sôn am y holl elfennau'r trioedd sydd ar y sgrin, bod tipyn i'w drafod ynghylch y crwth yn enwedig, llai felly yn y timpan, dyma un o'r pryn sôn am y timpan yn y Gymraeg, offeryn ychydig yn astrus a dirgel, dweud y gwir. Felly, canolbwyntio'n ar cerdd delyn fan hyn. Un peth cyn bwrw ymlaen yw nodyn ar ddychmygu'r gerddoriaeth rydyn ni am ei drafod yn nawr. Mae'r delyn wrth gwrs yn bodoli heddiw, a hynny mewn ffurfiau modern a chyfarwydd, ond hefyd mewn modelau sydd wedi ceisio ailgreu ffurfiau hun, a rheini'n ailgredigaethau defnyddiol iawn mewn sawl ffordd. Felly yn reddfol, beth hoffem wneud yw yn syml iawn gwrando ar un o'r rhain a meddwl am hwnnw wrth ystyried y seiniau y caiff ei disgrifio gan y beirdd. Ond fel sones ar y cychwyn, rhaid i ni hefyd werthfawrogi bod cynodiadau diwylliannol y delyn heddiw yn wahanol iawn i'r hyn yr oeddent rhyw 600 o flynyddoedd a mwy yn ôl. Ni ddylai'n perthynas ni ar delyn heddiw gymylu ein gallu i werthfawrogi perthynas wahanol rhwng crefftwyr a gwrandawyr barddoniaeth ganoloesol ar un offeryn. Hyd yn oed pe bai gennym ddeunydd cerddorol canoloesol o'r iawn rhyw a ddelyn ganoloesol go iawn,
ni fyddai'n ddigon i chwarae gerddoriaeth honno ar yr offeryn hwnnw, am y reswm bod y cyfoeth diwylliannol sydd yn clwm wrth yr offeryn wedi mynd yn angof neu wedi newid o leia. Felly byddaf yn tynnu sylw at ddefnyddioldeb y prosiectau hyn oll, ond gwell ystyried nhw fel prosiectau creadigol sydd yn atgyfnerthu ac yn cyfrannu at y gwaith ymchwil academaidd yn hytrach na ail greu cerddoriaeth ganoloesol gant y cant, a nid dyna beth mae unrhyw un o'r prosiectau rhain yn honni i'w wneud, ta beth. Mwyn ateb y cwestiwn pwy oedd yn perfformio barddoniaeth Gymraeg a sut, mae Patrick Ford yn tynnu ein sylw at y bedwaredd o'r trioedd cerdd hyn. 3 prifgerdd tafawd y sydd. Prydu a dychanu, a chanu gan Delyn. Mae Ford yn credu mae prydu yn cyfeirio at gyfansoddi, dachanu at lefaru di-gyfeiliant, datganu di-gyfeiliant, a chanu gan Delyn yn cyfeirio at berfformiad i gyfeiliant y Delyn. Felly mae 2 fath o'r berfformio gyda ni, di-gyfeiliant a chyfeiliant offerynnol o ryw fath. Gyda pherfformiad di-gyfeiliant, y bardd neu hefyd y datgeiniad oedd yn gwneud y gwaith hwnnw, llefarydd neu berfformiwr proffesiynol. Roedd y datgeiniad yn perthyn i gyfundrefn wahanol, ond un gyda gyfynion yr un mor uchel, a ni wedi dod ar draws y swydd hon gyda gramadeg gwasanaeth. Sy'n dangos i ni rheoliadau, sy'n dangos os fyddai'r perfformio'r gerdd yn wael, yna bai y datgeiniad ydoedd yn ddios, nid bai y bardd gwreiddiol. Gyda pherfformiad i gyfeiliant offeryn, y Delyn, oedd fwyaf cyffredin gyda'r crwth yn ail agos, a byddai'r perfformiad llai soffistigedig yn defnyddio pastwn, a'r datgeiniad pen pastwn neu'r pastynwr oedd yn chwarae hwnnw. Ond canolbwyntio ar y Delyn am y tro. Mae gen i'n dystiolaeth o ddefnyddio'r Delyn i gyfeilio barddoniaeth, yn mynd yn ôl i'r ddyddiau hynafol a'r ganrif gyntaf. Ond o ran cyfeiriadaeth fwy cyfoes, daw'r dystiolaeth o ddefnyddio offerynnau llenynol wrth berfformio'r farddoniaeth ei hun, cawn ddisgrifiadau uniongyrchol, enghraifft disgrifiadau hwn, gan Dafydd ap Gwilym o'r broses gyfansoddi. Ac mae sipyn cyfeiliog yntau yn nodi'r canu arferyd ei glywed i gyfeiliant tannau, a hynny yn hi Dafydd ap Cadwaladr. Gyda'r ail ddyfyniad, mae Llewelyn Goch a Meirug Hen yn dangos iddo glywed union yr un sain yn union yr un lle. Lle gwir y telir taln dros gerddau, lle teilwng, llef telyn a phibau. A dyna ni Hugh ap Dafydd ap Llewelyn yn sôn am yr un fath o beth, canu gyda thannau. Mewn hefyd linellau sy'n tynnu sylw at achosion o farddoniaeth sydd heb gyfeiliant telyn, a hwnnw yn aml yn rhywbeth i'w ddilorni. Enghraifft dda ydi cerdd ofyn Gruffydd Fychan, lle mae'n rhestru crefftwyr heb eu teclynnau, enghraifft saer heb ddir fwyall ni saer. Wel hefyd mae gyda ni'r bardd heb ei delyn. Beth ddifyr fel enbleth un a dalau wawd heb delyn. Ac yna y cwpled ola cennais pan ryglyddais glod cywydd sengl. Cuddiais anglod. Ystyr sengl yma ydy ar ei ben ei hun, hynny yw, heb bartner, heb delyn. Felly roedd Gruffydd o'r fan bod perfformio gyda thelyn dipyn gwell na perfformio heb. Ac mae Sally Harper yn mynd mor bell a dweud, the cywydd was clearly nothing without some form of accompaniment. Ond wrth ystyried pwy oedd yn canu'r delyn, fel sôn yn gynharach, mae'r ffynonellau tu hwnt i'r farddoniaeth yn awgrymu yr oedd crefftau cerdant a cherdafod ar wahân. Roedd yr eisteddfodau cynnar yr enghraifft yn cadw popeth ar wahân, cadair arian i'r bardd, telyn arian i'r telynor, a thafod arian i'r datgeiniad. Ac mae statyd Gruffydd ap Cynan hefyd yn gwahardd unigolion rhag dilyn gyrfaoedd y myd cerddoriaeth ac y myd barddoniaeth. Rhaid i'r cerddor a'r bardd bod ar wahân. Ond o ddarllen y farddoniaeth, mae'n amlwg nad oedd hyn yn wir bob tro. Mae Dafydd ap Gwilym a Lewis Glencolli yn dangos eu bod ill dau yn gerddorion oedd yn cyfeilio eu perfformiadau barddonol eu hun.
Mae cerdd Dafydd y Gainc yn un enghraifft, dysgais rhyw baradwysgainc ar dwylo mai ar dal mainc. Eirau dalm ar y delyn. Mae'n creu y gerdd gyda ei delyn. Felly mae'n rhan o'r cyfansoddi a'r perfformio. A bod Lewis Coffi yn cofio un achlysur pan wnaeth gŵr o'r enw y Bedo ofyn iddo chwarae, ofyn iddo berfformio gyda'i delyn. Y Bedo efo a fynd gan i dolef gan delyn. Mae Tuduraled hefyd yn cael ei ddisgrifio fel bardd dwbl ar un adeg. Felly, a'r syniad felly yw fod yn fardd sy'n medru gwneud y ddau beth, perfformio, chyfansoddi a defnyddio y delyn i'w gyfeilio. Ond mae'n bosib mai achosion anarferol yw'r rhain, ac mae pwys y dystiolaeth yn awgrymu mae'r norm gyda'r delyn oedd mae cerddor ar wahân i'r bardd neu'r ddathgeiniad oedd yn ei ganu wrth gyfeilio. Felly, mae pwysigrwydd y delyn wrth gyfansoddi a pherfformio yn hanfodol wrth ystyried dau drosiad cyffredin yng nghanu beirdd yr uchelwyr, sef yr hyn dwi eisiau canolbwyntio arno yn yr adran olaf, sef yw moli unigolion arbennig gyda'r geiriau cyweurdant a chyweirgor. Dau derm technegol sy'n gofyn am ddealltwriaeth arbenigol o'r offeryn, ond eto, credaf fod pwysigrwydd y syniad yma o reoli sain, reoli cerddoriaeth yn cynnig allwedd i'r ddelweddaeth yn chydig yn astrus hon. Dychwelwn at fanylion y delyn ei hun. Ac o ran gweithuriad, rydym yn delio ag offeryn gydag un rhes o danau diatonig, hynny yw bwlch o dôn llawn nid hanner tôn rhwng pob tant, a dim mwy na rhyw 25 o danau, rhyw 3/8, 3/8 ar y hanner efallai. A dyma'r wybodaeth sy'n bosib ei ddeall o lawysgrif Robert ap Huw. Nid oes manylion pellach am y delyn yn y testyn hwnnw, ond mae Sally Harper yn credu bod y repertoire ynddo yn swnio'n dda ar delyn wrachiod, sef telyn gyda ffegiau siap yl ar y seinfwrdd, sy'n achosi'r tannau hymian wrth seinio. Dyna di'r gwrachiod y pegiau yma. Does dim tystiolaeth yn ymgyrchol o hwnnw cyn yr ail ganrif ar 15, ond mae Iolo Goch yn sôn am cafn botymog, mae'n dweud. Felly efallai'r pegiau yma yw'r botymau. Ond yn yr un cywydd, mae Iolo Goch hefyd yn dilorni math ar delyn oedd yn boblogaidd ar draws Ewrop yn y 4th ganrif ar 10, ond nid felly yng Nghymru. Mae Iolo yn gwneud hwyl am ben rhyw delyn fawr gyda y blaenbren, y golofn yn flaen yn plygu am yn ôl a seinfwrdd lledr a thannau colifyn neu fetel. Ond ei ffefryn yntau, a mae'n debyg ffasiwn yng Nghymru, oedd telyn llai o faint, triongl gyda'r colofn blaen syth, a'n bwysig gafodd oll tannau o wallt ceffyl, tannau rhawn. Felly, pan ni'n meddwl am telynau ganoloesol, efallai ni'n meddwl am logo Guinness, wel rhyw delyn wyddelig yw hwnnw, telyn Ewropeaidd hefyd, a nid telyn felly oedd yng Nghymru o reidrwydd O'n nhw yn eithaf tebyg a bod yn deg a phawb. Ac yn ola, nodwn bod bysedd ar y wyneb yn cael ei defnyddio wrth chwarae. Dyna'r offeryn felly, ond beth am gerddoriaeth yr offeryn? Wrth gwrs, rhaid cofio eto, fel mae Sally Harper yn nodi, exactly how this string accompaniment worked in practice remains a matter for speculation. Ond mae sylwadau'r beirdd a'r ffynonellau eraill, gan gynnwys yr arbrofion artistig, y soniais amdanynt ynghynt, yn galluogi gasglu ambell beth am sain yr offeryn wrth gyfeilio. Mae'r sain hwn yn mynd law yn llaw gyda'r hyn y trafodaeth yn gynharach am bwysigrwydd eglurder wrth berfformio barddoniaeth. Sally Harper yn dweud eto, in Wales, where clarity of recitation was regarded as paramount, accompaniment was probably kept relatively simple. Ond beth yw simple yma, sgwni? Wel, yn gryno, canfyddiadau gwaith y rhai sydd wedi gweithio ar llawysgrif Robert ap Huw yw bod cerddoriaeth y delyn wedi selio ar ddwy elfen yn symud yn ôl ac ymlaen ym mhob mesur. Y cyweurdant a'r tyniad. Dyna yw'r uns a'r zeros. Wel canfyddiadau'r gwaith ar lawysgrif Robert ap Huw
yw bod gyda ni gerddoriaeth syml gyda'r llaw chwith yn canu rhyw ostinato ailadroddus syml, a bod y llaw dde yn gwneud rhywbeth ychydig yn fwy blodeuog, yn fwy rhydd, ond eto popeth yn eithaf syml a diamhongar. Cerddoriaeth reolaidd sydd gyda ni. Gyda synwyr o rhythm cyson, yn enwedig ar y llaw chwith ar y tannau isaf. A mae hyn yn cyd-fynd â disgrifiadau Gerallt Gymro o'r delyn yng Nghymru. Mae'n sy'n cychwyn a gorffen gyda mesurau rhythmig a ddechneg manwl, gyda sain byrdwn isel a thrwm oddi tanno. Mae'n sy'n chwarae tinciau'r ysgafn a rhydd. Mae sylwadau'r beirdd ei hun yn cadarnhau sain gyson a rheolaidd y delyn wrth gyfeilio. A mae gan y bardd llawdden ddelwedd arbennig yn hyn o beth wrth iddo ddisgrifio cysgu ger llaw ei ich, a oedd yn ei dro yn gymorth wrth gyfansoddi. Rhyfedd ar yr olwg gyntaf, ond gadewch i ni ddarllen y llynellau allweddol fan hyn. Da y gallwn a di gellwair canu gwawd hwyntau'n cnoi gwair. Cnoi cil megis canu cainc gwych a wna echen ieuanc. Mae dau anal a dynant yma wrth waith yma. Ymarth waith môr a thant. Arbennig, dwi'n credu, dwi'n wrth fy modd gyda hwn. A mae Bleddyn Owen Hughes yn taro'r hoelen ar ei phen gyda'i esboniad i'n helpu ni gyd fan hyn. Meddai, mae'r sawl sy'n gyfarwydd â chlywed sŵn buwch yn pori ar gau ac yn cnoi cil. Yn gwybod yn iawn mae sŵn rhythmig, rheolaidd a chyson ydyw. Gallwn gasglu felly, mae ergyd y gymhariaeth hon yw fod sŵn hwnnw y peth tebycaf a geid i'r math o gyfeiliant cerdant a fyddai gan y beirdd. Sŵn ysgafn cendurol na fyddai'n amharu yr allu cynulleidfa i glywed y geiriau. A dwi'n credu mae rhywbeth tebyg oedd gan Dick Jones pan oedd yntau yn cyfansoddi ei ganikaeth yn y beidi gyda'r cloch odro. Mae'n bosib mae'r un synwyr o ryw rhythm reolaidd oedd tu ôl i benderfyniad Dafydd ap Gwilym i baru'r delyn gyda'r cloc wrth iddo fynegu ei fawl di-derfyn ei forfydd yn y gerdd Talu Dywed. Meddai rhywais iddi rhyw swyddau rhugl-forliant o'r meddiant mae, gwrle, telyn ac orloes. Gormodd rhodd gŵr meddw a'i rhoes. Yr orloes ydy'r cloc yn fan hyn, yr orloge. Rhyfedd yn dyfa telyn a chloc, ond mae'r ddau yn mynd gyda rhyw rhythm cyson a rheolaidd. Mae hyn oll yn tanlinellu pwysigrwydd rheolaeth unwaith eto. A chredaf mae'r rhinwedd honno sydd wrth raidd y trosiadau y cyweirdant a'r cyweirgorn. Dechreuwn gyda'r cyweirdant. Beth yn union oedd cyweirdant? Wel, tant ar y delyn, neu ar y crwth hefyd, oedd yn pennu'r cyweirnod, a byddai pob tant arall yn tiwnio iddo. Roedd hefyd yn enw ar y brif elfen, allan o'r ddwy mewn mesur cerddorol y gwelsom yn gynharach. Felly, fel prif nodyn y cyweirnod a phrif elfen yr harmoni, roedd cyweirdant yn hysbys i'r beirdd a'i cynulleidfa fel rhywbeth pur, rheolaidd a chyson. Yn ermau traw a'i rôl yn yr alaw. Ac felly, yr un rhynweddau oedd mewn person a fyddai'n cael ei gymharu a chyweirdant. Weithiau mae'r cysylltiad yn eithaf amlwg, enghraifft wrth i Lewis Glyn Cothi gan i clodydd Owain Vychan ap Gruffydd, a oedd ei hun yn delynor. Felly pan mae'n sôn am gyweirdant fel hyn, wel, mae gyda ni gysylltiad llythrenol gyda y dant honno ar ei delyn. Ond fel arfer, mae'r disgrifiad yn fwy trosiadol ac ymhell o fyd y telynau. Enghraifft wrth i olwg o chfoli ieithwedd Ethel ap Robert, parabl rhesonabl rhyw sant cywirdeb, mal cywirdant. Ac mae'r gynghanedd honno rhwng cywirdeb a cywirdant yn gyffredin mewn ynghanu sawl bardd gan gynnwys Dafydd ap Gwilym ddwywaith. Ond nid yw eitem y trosiad nesaf yn cynhyrchu unrhyw sain, y cyweirgorn, sef teclyn bychan a ddefnyddir i diwnio telyn, yn debyg iawn i'r allwedd diwnio fodern. A fel gyda'r cyweirdant, mae'r ffaith eich bod yn medru cyfeirio at elfen o grefft y delyn, o ddealltwriaeth y delyn, yn dangos mor bwysig oedd y delyn, ac mor
gymaint o destun clod oedd i eich bod yn gwybod unrhyw beth am y delyn. Roedd yn un o'r 4 rhinwedd ar hugain, caiff dipyn o sylw yn y cyfreithiau, mae Gerallt Gymro eto yn dweud mae pob uchelwr a gŵr teulu yn ymfalchio wrth ei dealltwriaeth o'r delyn. Felly mae disgrifio rhywun fel cyweirgon yn ei cysylltu ac offeryniaeth barchus. Ond yn fwy na hynny, ystyriwn beth yn union a wna y cyweirgon, sef cadw'r delyn dan reolaeth. A'r delyn yn cynnwys deunyddiau organig yn unig, ffram bren, a thanau o rawn ei golyddyn, felly mae'n medru colli ei draw yn hawdd iawn, oherwydd tymeredd, gwasgedd neu hyd yn oed ddefnydd dydd i ddydd. Roedd y cyweirgon felly yn caniatáu i'r holl beth fod o dan rheolaeth. Roedd yn rhan anatod o'r offeryn. Ebddo roedd y delyn yn ansafonol ar y gorau, ac yn dda i ddim ar y gweithaf. Ac felly, yn y farddoniaeth, weithiau mae defnydd o'r cyweirgon yn llythrenol, eto yn moli telenorion, ond fel arfer mae'n drosiadol. Siwmai, yn dangos y gallu'r unigolyn i gadw pobl a phethau mewn tiwn a'i hamgylchfyd fel petai. Wedi Harry Griffith farw, enghraifft, mae Guto'r Glyn yn galaru'r ffaith bod ergyn ac eia, sef wylltir sgwâr Harry, bellach heb arweinydd, heb gyweirgon. Eia sgynt wrth lais ei gorn ac ergyn heb gyweirgon. Ac eto, dyma sut mae Dafydd ap Gwilym yn disgrifio colli Gruffydd Grig, a ffynon cerdd a'i ffen coeth a'i chyweirgorn, ddion dda a'i chyweir-dant, och, wir da, pwy a gan ar ei lan lyfr, prydydd, goleiddydd, liw ddyfr. Chydig o dipiau i chi ar sut i fynd ati i gyfansoddi a pherfformio barddoniaeth ganoloesol. Dechreuwch gyda'r Gymraeg, ond defnyddiwch y Lladin os hoffech, neu efallai'r Saesneg os hoffech fod yn ddoniol, ond y Cymraeg cywir wrth gwrs, iaith eglur gyda'r geirfa briodol. Wedi hynny, sicrhewch bod y perfformiwr am wneud gwaith da, a'i defnyddio'r tempo cywir ac a llais clir, ac sicrhewch bod yna rhyw fath o gyfeiliant, y delyn os yn bosib, ac os mae'r telyn ydych chi am ei ddefnyddio wrth perfformio, sicrhewch bod y gerddoriaeth yn addas, hynny yw ei fod yn gerddoriaeth diamhongar a syml, gyda'r llaw chwith yn cadw'r rhythm, y rhythm tic-toc hwnnw a'r llaw dde yn gwneud rhywbeth mwy blodeuog ar y tannau uchaf. Felly dyna ni ambell i beth i roi yn y canllaw. A diolch yn fawr i chi am wrando gweitha'r trafferthion. Efallai bod cyfle nawr, ychydig funudau erbyn ni wedi mynd dros amser, i ofyn cwestiwn, a dwi'n croesawu eich cwestiynau a'ch sylwadau. Felly diolch yn fawr bawb am wrando.